Fort. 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 Saga. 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 Stríð. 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 Pissu. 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 Ski. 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 Erlendis. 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 Blautur. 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 Leiðtogi. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Ljótt. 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 Forn. Forn. Saga. Saga. Stríð. Stríð. Byssu. Byssu. Ský. Ský. Erlendis. Erlendis. Blautur. Blautur. Leiðtogi. Leiðtogi. Skiptast á. Skiptast á. Ljótt. Ljótt. Baka. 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 Jarðskjálfti. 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 Grás. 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 Fljótt. Fljótt. Fljótt.
Flucht. Hörmung. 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 Fótbolti. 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 Tapa. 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 Hverfa. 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 Sjó. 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 Mála. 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 Baka. Baka. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Gras. Gras. Fljótt. Fljótt. Hörmung. Hörmung. Fótbolti. Fótbolti. Tapa. Tapa. Hverfa. Hverfa. Sjó. Sjó. Mála. Mála. Átak. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Bjóða. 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 Píramída. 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 Flug. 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 Leiðari. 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 Þjófur. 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 Kenna. Kenna.
Kenna. Kenna. Eigandi. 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 Útskýra. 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 Átak. Átak. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Bjóða. Bjóða. Píramída. Píramída. Flug. Flug. Leiðari. Leiðari. Þjófur. Þjófur. Kenna. Kenna. Eigandi. Eigandi. Útskýra. Útskýra. Reglulega. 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 Hæll. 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 Skófur. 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 Keyra. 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 Ennþá. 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 Renewum. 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 Eyðileggja. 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 Efni. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Fara. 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 Reglulega. Reglulega. Hæll. Hæll. Skófur.
Skófur. Keira. Keira. Ennþá. Ennþá. Renum. Renum. Eyðileggja. Eyðileggja. Efni. Efni. Nú þegar. Nú þegar. Fara. Fara. Busta. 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 Ita. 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 Draugur. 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 Þakka. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Vindur. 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 Snjallt. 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 Hlut. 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 Fjórðungur. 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 Lest. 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 Busta. Busta. Íta. Íta. Draugur. Draugur. Þakka. Þakka. Í uppnámi. Í uppnámi. Vindur. Vindur. Snjallt. Snjallt. Hlut. Hlut. Fjórðungur. Fjórðungur. Lest. Lest.
Millioner. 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 Sauðfé. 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 Bakari. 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 Góðgerðarstarf. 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 Hvorki. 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 Tökkling. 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 Gleðinlegur. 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 Höfuðborg. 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 Mið. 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 Bátur. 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 Milljónir. Milljónir. Sauðfé. Sauðfé. Bakari. Bakari. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Hvorki. Hvorki. Tökkling. Tökkling. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Höfuðborg. Höfuðborg. Mið. Mið. Bátur. Bátur. Sterkan. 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 Núverandi. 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 Ótrúlegt. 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 Búast. Búast. Búast.
Búast. Hraður. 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 Vekkur. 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 Fylgja. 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 Gosið. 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 Krukku. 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 Vaskur. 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 Sterkan. Sterkan. Núverandi. Núverandi. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Búast. Búast. Hraður. Hraður. Vekkur. Vekkur. Fylgja. Fylgja. Gosið. Gosið. Krukku. Krukku. Vaskur. Vaskur. Verkfall. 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 Tví. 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 Tól. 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 Kex. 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 Mistakast. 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 Alltaf. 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 Raflaða. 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 Stigi. Stigi.
Stigi. Stigi. Fangelsi. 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 Titill. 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 Verkfall. Verkfall. Því. Því. Tól. Tól. Kex. Kex. Mistakast. Mistakast. Alltaf. Alltaf. Raflaða. Raflaða. Stigi. Stigi. Fangelsi. Fangelsi. Titill. Titill. Heilsa. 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 Fjársjóður. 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 Leyfa. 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 Skipun. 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 Festi. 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 Tevja. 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 Avenue. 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 Óhreint. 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 Einhverstaðar. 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 Langt. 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 Heilsa. Heilsa. Fjársjóður. Fjársjóður. Leyfa.
Leifa. Skipun. Skipun. Festi. Festi. Tefja. Tefja. Avinu. Avinu. Óhreint. Óhreint. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Langt. Langt. Meðal. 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 Menning. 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 Önd. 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 Bjarla. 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 Staðreynd. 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 Myndarlegur. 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 Jörð. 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 Vissulega. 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 Sími. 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 Sal. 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 Meðal. Meðal. Menning. Menning. Önd. Önd. Bjarla. Bjarla. Staðreynd. Staðreynd. Myndarlegur. Myndarlegur. Jörð. Jörð. Vissulega. Vissulega. Sími. Sími. Sal. Sal.
Mótmæla. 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 Borgarstjóri. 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 Fylla. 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 Gröf. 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 Strand. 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 Svindla. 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 Athöfn. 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 Dalur. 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 Grínisti. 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 Mótmæla. Mótmæla. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Fylla. Fylla. Gröf. Gröf. Strand. Strand. Svindla. Svindla. Athöfn. Athöfn. Dalur. Dalur. Grínisti. Grínisti. Kross. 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 Flugfélag. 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 Mæla. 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 Borð. Borð. Borð.
Borð. Meðaltal. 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 Átt. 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 Máttur. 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 Aðskilja. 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 Endurnotkun. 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 Veltu. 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 Kross. Kross. Flugfélag. Flugfélag. Mæla. Mæla. Borð. Borð. Meðaltal. Meðaltal. Átt. Átt. Máttur. Máttur. Aðskilja. Aðskilja. Endurnotkun. Endurnotkun. Veltu. Veltu. Rólegur. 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 Hugur. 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 Inni. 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 Munur. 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 Auka. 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 Prósent. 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 Kaffihús. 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 Biðja. Biðja.
Παιδεία. Παιδεία. Λέδα. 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 Φραμκβάμα. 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 Ρόλαουρ. Ρόλαουρ. Hugur. Hugur. Inni. Inni. Munur. Munur. Auka. Auka. Prósent. Prósent. Kaffihús. Kaffihús. Biðja. Biðja. Leiða. Leiða. Framkvæma. Framkvæma. Banka. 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 Orsök. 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 Beita. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Ósk. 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 Sent. Einfalt. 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 Vöxtur. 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 Propa. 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 Skoðun. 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 Banka. Banka. Orsök. Orsök. Beita.
Beita. Hér að neðan. Hér að neðan. Ósk. Ósk. Sent. Sent. Einfalt. Einfalt. Vöxtur. Vöxtur. Hrópa. Hrópa. Skoðun. Skoðun. Klassískur. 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 Andaðu. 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 Fáir. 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 Kór. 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 Virðast. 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 Frekar. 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 Léttvæg. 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 Flugvél. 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 Leikhús. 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 Tungumál. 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 Klassískur. Klassískur. Andaðu. Andaðu. Fáir. Fáir. Kór. Kór. Virðast. Virðast. Frekar. Frekar. Léttvæg. Léttvæg. Flugvél. Flugvél. Leikhús. Leikhús. Tungumál. Tungumál.
Lágt. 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 Pita. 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 Pop. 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 Niðurstaða. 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 Tré. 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 Tækni. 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 Enda. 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 Skyndilega. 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 Vinna. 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 Heimurinn. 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 Lágt. Lágt. Bíta. Bíta. Popp. Popp. Niðurstaða. Niðurstaða. Tré. Tré. Tækni. Tækni. Enda. Enda. Skyndilega. Skyndilega. Vinna. Vinna. Heimurinn. Heimurinn. Námskeið. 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 Þungur. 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 Keisari. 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 Lögfræðingur. Lögfræðingur. Lögfræðingur.
Lögfræðingur. Tímaritið. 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 Gráðugur. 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 Rigning. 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 Múrsteinn. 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 Áhrifamikill. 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 Svipað. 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 Námskeið. Námskeið. Þungur. Þungur. Keisari. Keisari. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Tímaritið. Tímaritið. Gráðugur. Gráðugur. Rigning. Rigning. Múrsteinn. Múrsteinn. Áhrifamikill. Áhrifamikill. Svipað. Svipað. Hvergi. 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 Síðan. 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 Heiðarleiki. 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 Tegund. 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 Halda. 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 Diva. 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 Byrja. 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 Belti. Belti.
Belti. Belti. Grár. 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 Haf. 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 Hvergi. Hvergi. Síðan. Síðan. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Tegund. Tegund. Halda. Halda. Dýfa. Dýfa. Byrja. Byrja. Belti. Belti. Grár. Grár. Haf. Haf. Skipstjóri. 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 Svan. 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 Heila. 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 Hringrás. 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 Aftur. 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 Umönnun. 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 Brenna. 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 Skáldskapur. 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 Varla. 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 Bundin. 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 Skipstjóri. Skipstjóri. Svan. Svan. Heila.
Heila. Hringrás. Hringrás. Aftur. Aftur. Umönnun. Umönnun. Brenna. Brenna. Skáldskapur. Skáldskapur. Varla. Varla. Bundin. Bundin. Setning. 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 Silfur. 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 Aska. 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 Vandræði. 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 Dómi. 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 Póstkort. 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 Mynd. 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 Fullkomin. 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 Heppni. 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 Hægur. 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 Setning. Setning. Silfur. Silfur. Aska. Aska. Vandræði. Vandræði. Dómi. Dómi. Póstkort. Póstkort. Mynd. Mynd. Fullkomin. Fullkomin. Heppni. Heppni. Hægur. Hægur.
Kvöldmatur. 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 Byggir. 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 Stormur. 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 Menga. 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 Brána. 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 Einmana. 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 Álfur. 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 Norður. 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 Aðgerð. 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 Bráð. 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 Kvöldmatur. Kvöldmatur. Byggir. Byggir. Stormur. Stormur. Menga. Menga. Brána. Brána. Einmana. Einmana. Álfur. Álfur. Norður. Norður. Aðgerð. Aðgerð. Bráð. Bráð. Frí. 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 Uppgötva. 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 Strax. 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 Gangstétt. Gangstétt. Gangstétt.
Gangstétt. Vista. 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 Sannarlega. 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 Skýrsla. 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 Ákveða. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Lúa. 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 Frí. Frí. Uppgötva. Uppgötva. Strax. Strax. Gangstétt. Gangstétt. Vista. Vista. Sannarlega. Sannarlega. Skýrsla. Skýrsla. Ákveða. Ákveða. Halda áfram. Halda áfram. Lúa. Lúa. Klárt. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Pennavinur. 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 Vegna. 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 Rusl. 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 Samskipti. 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 Guð. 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 Vængur. Vængur.
Vængur. Vængur. Björt. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Klárt. Klárt. Átta sig á. Átta sig á. Pennavinur. Pennavinur. Vegna. Vegna. Rust. Rust. Samskipti. Samskipti. Guð. Guð. Vængur. Vængur. Björt. Björt. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Flóð. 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 Framtíð. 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 Öld. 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 Gera. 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 Dýrst. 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 Stöng. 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 Umslag. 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 Skin. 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 Hjarta. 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 Ytri. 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 Flóð. Flóð. Framtíð. Framtíð. Öld.
Öld. Gera. Gera. Dýrst. Dýrst. Stöng. Stöng. Umslag. Umslag. Skin. Skin. Hjarta. Hjarta. Ytri. Ytri. Stutt. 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 Bambus. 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 Brut. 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 Erfitt. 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 Borga. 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 Sjálfstæði. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Stíl. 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 Skemmtilega. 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 Flytjanlegur. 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 Stutt. Stutt. Bambus. Bambus. Brút. Brút. Erfitt. Erfitt. Borga. Borga. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Skammast sín. Skammast sín. Stíl. Stíl. Skemmtilega. Skemmtilega. Flytjanlegur. Flytjanlegur.
Hoppa. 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 Slys. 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 Hitastig. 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 Æðislegt. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Spegill. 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 Austur. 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 Kostnaður. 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 Bókasafn. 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 Skrýmsli. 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 Hoppa. Hoppa. Slys. Slys. Hitastig. Hitastig. Æðislegt. Æðislegt. Benda til. Benda til. Spegill. Spegill. Austur. Austur. Kostnaður. Kostnaður. Bókasafn. Bókasafn. Skrýmsli. Skrýmsli. Keppni. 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 Kvitu. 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 Klientur. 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 Setningu. Setningu. Setningu.
Setningu. Hliðið. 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 Fallara. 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 Breiður. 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 Almennt. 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 Ryðja. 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 Dýrmætur. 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 Keppni. Keppni. Fitu. Fitu. Glíantur. Glíantur. Setningu. Setningu. Hliðið. Hliðið. Fallara. Fallara. Breiður. Breiður. Almennt. Almennt. Ryðja. Ryðja. Dýrmætur. Dýrmætur. Bekkjarfélagi. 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 Vel. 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 Athuga. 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 Sigra. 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 Baðherbergi. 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 Hraði. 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 Gjöf. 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 Fyrirgefa. Fyrirgefa.
Fyrirgefa. Fyrirgefa. Ís. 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 Styttu. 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 Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Vel. Vel. Athuga. Athuga. Sigra. Sigra. Baðherbergi. Baðherbergi. Hraði. Hraði. Gjöf. Gjöf. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Ís. Ís. Styttu. Styttu. Kennari. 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 Tilgangur. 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 Svæði. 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 Höfund. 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 Vitur. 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 Orka. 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 Stela. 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 Stöð. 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 Á. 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 Gler. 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 Kennari. Kennari. Tilgangur. Tilgangur. Svæði.
Svæði. Öfund. Öfund. Vitur. Vitur. Orka. Orka. Stela. Stela. Stöð. Stöð. Á. Á. Gler. Gler. Hjálm. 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 Veski. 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 Armur. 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 Flugvöllur. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Frjósum. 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 Aðdáandi. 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 Manna. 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 Sérstniðin. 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 Hált. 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 Hjálm. Hjálm. Veski. Veski. Armur. Armur. Flugvöllur. Flugvöllur. Bankaðu á. Bankaðu á. Frjósum. Frjósum. Aðdáandi. Aðdáandi. Manna. Manna. Sérstniðin. Sérstniðin. Hált. Hált.
Trúa. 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 Telja. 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 Frelsi. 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 Lána. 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 Fest. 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 Skipulag. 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 Útlendingur. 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 Kerfi. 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 Fjarlægð. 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 Ljúa. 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 Trúa. Trúa. Telja. Telja. Frelsi. Frelsi. Lána. Lána. Fest. Fest. Skipulag. Skipulag. Útlendingur. Útlendingur. Kerfi. Kerfi. Fjarlægð. Fjarlægð. Ljúga. Ljúga. Diva. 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 Turt. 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 Herra. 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 Verða. Verða. Verða.
Verða. Árið. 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 Ásamt. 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 Sjúklingur. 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 Þakk. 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 Meðan. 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 Tilraun. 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 Dýfa. Dýfa. Turn. Turn. Herra. Herra. Verða. Verða. Árið. Árið. Ásamt. Ásamt. Sjúklingur. Sjúklingur. Þakk. Þakk. Meðan. Meðan. Tilraun. Tilraun. Framleiða. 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 Elskaðir. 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 Tónlistarmaður. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Meðlimur. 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 Sæti. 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 Meiða. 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 Neita. Neita.
Neita. Neita. Formi. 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 Ræðu. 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 Framleiða. Framleiða. Elskaðir. Elskaðir. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Í gegnum. Í gegnum. Meðlimur. Meðlimur. Sæti. Sæti. Meiða. Meiða. Neita. Neita. Formi. Formi. Ræðu. Ræðu. Skrifborð. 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 Þjálfari. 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 Demantur. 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 Mikið. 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 Alvöru. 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 Reynsla. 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 Ráðgáta. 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 Skemmtun. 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 Skrifstofa. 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 Nema. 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 Skrifborð. Skrifborð. Þjálfari. Þjálfari. Demantur.
Demantur. Mikið. Mikið. Alvöru. Alvöru. Reynsla. Reynsla. Ráðgáta. Ráðgáta. Skemmtun. Skemmtun. Skrifstofa. Skrifstofa. Nema. Nema. Vestur. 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 Þreyttur. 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 Til. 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 Ríkisborgari. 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 Röð. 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 Skíði. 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 Hækka. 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 Jarða. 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 Þunglindi. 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 Visku. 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 Vestur. Vestur. Þreyttur. Þreyttur. Til. Til. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Röð. Röð. Skíði. Skíði. Hækka. Hækka. Jarða. Jarða. Þunglindi. Þunglindi. Visku. Visku.
Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Uppspretta. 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 Suðurhluta. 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 Undra. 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 Dagatal. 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 Hestur. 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 Alin. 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 Píanóleikari. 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 Þó. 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 Vísindaleg. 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 Annað hvort. Annað hvort. Uppspretta. Uppspretta. Suðurhluta. Suðurhluta. Undra. Undra. Dagatal. Dagatal. Hestur. Hestur. Alin. Alin. Píanóleikari. Píanóleikari. Þó. Þó. Vísindaleg. Vísindaleg. Vináttu. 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 Þögn. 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 Rödd. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur.
Tauga og styrkur. Samfélag. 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 Samúð. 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 Sofandi. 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 Dómari. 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 Hefðbundin. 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 Ráðlerkja. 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 Vináttu. Vináttu. Þögn. Þögn. Rödd. Rödd. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Samfélag. Samfélag. Samúð. Samúð. Sofandi. Sofandi. Dómari. Dómari. Hefðbundin. Hefðbundin. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Uppskeru. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Veðurfar. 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 Heiðursmaður. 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 Hlutfall. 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 Sérstakt. Sérstakt.
Sérstakt. Sérstakt. Heil. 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 Þótt. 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 Uppskeru. Uppskeru. Ein leið. Ein leið. Fyrir utan. Fyrir utan. Íttu á. Íttu á. Veðurfar. Veðurfar. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Hlutfall. Hlutfall. Sérstakt. Sérstakt. Heil. Heil. Þótt. Þótt. Blindur. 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 Blása. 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 Ástíð. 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 Leið. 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 Kjúklingur. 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 Hreyfing. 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 Fagna. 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 Endurvinna. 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 Umferð. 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 Útsýni. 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 Blindur. Blindur. Blása. Blása. Ástíð.
Ástíð. Leið. Leið. Kjúklingur. Kjúklingur. Hreyfing. Hreyfing. Fagna. Fagna. Endurvinna. Endurvinna. Umferð. Umferð. Útsýni. Útsýni. Fortjald. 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 Heiðarlegur. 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 Mannfjöldi. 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 Leiðtogafundi. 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 Spilla. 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 Míla. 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 Keðja. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Fána. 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 Reiðufé. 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 Fortjald. Fortjald. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Spilla. Spilla. Míla. Míla. Keðja. Keðja. Í staðinn. Í staðinn. Fána. Fána. Reiðufé. Reiðufé.